Melayang serindik di atas permatang merebah berkicau di hujung muara. Pemanis kata selamat datang awal bismillah pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Allah, salam kasih sayang dan salam satu Malaysia saya ucapkan. Yang saya hormati Dr. M. Habib Yunus selaku pensyarah saya bagi subjek Sosiologi dalam Pendidikan serta penilai saya pada hari ini. Saya mendoakan supaya Dr. berada dalam keadaan sihat selalu insya-Allah dengan kehendaknya. Baiklah, tajuk wadah perbincangan saya pada hari ini adalah berkisahkan kepada perubahan dalam pendidikan semasa, yang mana pada masa kini terlalu banyak faktor-faktor yang berkaitan dengan perubahan pendidikan semasa. Namun saya lebih dominan untuk membincangkan tajuk yang berkaitan dengan iklim sekolah, kerana hal ini merupakan satu isu yang sangat mendapat sambutan yang meluas pada masa kini. Namun begitu, sebelum saya memulakan wadah perbincangan saya pada hari ini, eloklah kiranya saya memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Saya saudara Muhammad Lutfi Rahman bin Rashid daripada program Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Ambilan Jun 2021 daripada kelas 22J Bahasa Melayu. Baiklah, serba sedikit berkaitan dengan perbincangan saya pada hari ini adalah saya akan menerangkan berkaitan dengan pengenalan kepada mobiliti sosial. Sebenarnya saya akan pergi serba sedikit kepada faktor-faktor terhadap mobiliti sosial, dan saya akan terus kepada perubahan dalam pendidikan semasa iaitu berkaitan dengan faktor iklim sosial. Sebenarnya saya akan pergi kepada kesan positif dan kesan negatif terhadap iklim sekolah itu sendiri, dan akhir sekali saya akan berikan penutup apa yang saya fikirkan terhadap faktor iklim sekolah ini. Baiklah, pengenalan kepada mobiliti sendiri ialah menurut PING pada tahun 2019, mobiliti sosial ini merujuk pada pergerakan individu atau kumpulan daripada satu kedudukan ke kedudukan lain dalam masyarakat itu. Kedudukan ini juga dapat membantu mempengaruhi mobiliti sosial pelajar, terutamanya daripada perubahan sosial, pengukuran dan pengembangan kualiti hidup manusia itu sendiri. Perubahan dalam sekolah yang dapat dilihat ialah contohnya perubahan dalam kedudukan sosial kelas atau generasi, iaitu dapat meningkatkan status sosial seseorang. Sebagai contoh, kalau kita tengok di sekolah, pelajar itu akan berusaha untuk meningkatkan status sosialnya dengan cuba untuk naik daripada kelas rendah kepada kelas tinggi, ataupun mungkin pelajar itu akan mengurangkan status sosialnya daripada di kelas tinggi dan kemudian turun pada kelas rendah. Hal itu sangat mempengaruhi status sosial seseorang itu. Sebenarnya pendidikan yang baik juga dapat membantu mempercepatkan perubahan sosial masyarakat ke arah lebih baik dan mampu membuatkan masyarakat lebih mampu mengadaptasi dengan perubahan kesedaran. Dan pernyataan tujuan bagi mobiliti sosial dalam sekolah ini adalah untuk menokar kesan iklim sekolah terhadap mobiliti sosial pelajar itu. Seterusnya saya pergi pada faktor-faktor terhadap mobiliti sosial itu, di mana iklim sekolah merujuk pada persekitaran dan suasana di sekolah yang mampu mempengaruhi pengalaman belajar dan pengajaran di sekolah. Terdapat 3 faktor yang saya senaraikan, iaitu amalan pengajaran dan pembelajaran, budaya sekolah dan interaksi antara guru pelajar oleh Zabidi dan Razak pada tahun 2006. Hal ini jelas menunjukkan bahawa 3 faktor ini sangat mempengaruhi mobiliti sosial yang berlaku di sekolah. Baiklah, faktor-faktor dalam amalan pengajaran dan pelajaran, budaya sekolah dan interaksi guru dan pelajar dapat memiliki dampak yang sangat signifikan kepada mobiliti sosial pelajar. Kita pergi kepada yang pertama iaitu amalan pengajaran dan pembelajaran, di mana kualiti pengajaran itu sangat mainkan peranan penting. Hal ini kerana kemampuan guru untuk memberikan pengajaran yang berkualiti dan efektif mainkan peranan yang penting dalam mobiliti sosial. Guru yang mampu untuk memotivasi dan membimbing pelajar menuju pada pencapaian akademik yang lebih tinggi dapat membantu memperbaiki hasil akademik pelajar dari latar belakang yang beruntung. Dan pendekatan pembelajaran yang inklusif juga mainkan peranan yang penting, iaitu pendekatan pembelajaran yang inklusif yang memperhatikan gaya belajar individu dan kebutuhan khusus pelajar dapat membantu mengurangkan kesenjangan akademik dan meningkatkan mobiliti sosial pelajar itu. Ini juga dapat memastikan bahawa setiap pelajar memiliki akses dan dukungan yang sama dalam pencapaian mereka. Sebenarnya faktor kedua iaitu faktor budaya sekolah, di mana budaya keterlibatan sangat mainkan peranan penting, iaitu budaya sekolah yang mendorong keterlibatan pelajar dalam kegiatan ekstrakurikuler, projek kolaboratif dan inisiatif belajar sendiri dapat meningkatkan mobiliti sosial pelajar itu. Pelajar yang aktif terlibat dalam kehidupan sekolah cenderung untuk memiliki prestasi akademik yang lebih tinggi dan lebih siap untuk menghadapi cabaran pada masa hadapan. Budaya penghargaan juga berkait, di mana budaya sekolah yang memperhatikan penghargaan atas prestasi dan usaha pelajar itu dapat memberikan motivasi kepada pelajar itu untuk meraih kejayaan akademik dan mengembangkan potensi pelajar itu secara penuh. Dan yang ketiga adalah faktor dari segi interaksi antara guru dengan pelajar, di mana dukungan guru juga sangat memberikan impak yang sangat positif, kerana guru dengan pelajar dapat memberikan satu contoh yang baik
bimbingan akademik dan dukungan sosial baik dapat membantu meningkatkan prestasi pelajar itu. Guru yang memberikan perhatian dan dukungan tambahan kepada pelajar itu dapat membantu menguatkan kesenjangan akademik pelajar itu. Hubungan antara guru dan pelajar seperti hubungan mentor juga dapat memberikan impak yang positif dan impak jangka masa panjang pada pelajar itu, di mana guru ini memberikan pandangan yang sangat penting, dapat memberikan panduan dan dukungan yang sangat baik kepada pelajar untuk meraih tujuan akademik dan career mereka. Dan apa dapat saya simpulkan secara keseluruhannya, faktor-faktor ini adalah dalam amalan pengajaran dan pembelajaran, budaya sekolah dan interaksi antara guru dengan pelajar dapat membentuk lingkungan pelajar yang dapat mendukung mobilitas sosial pelajar itu. Dengan memperhatikan dan mengintegrasikan faktor-faktor ini dalam kebijakan dan dipraktikkan dalam pendidikan, sekolah juga dapat mainkan peranan sangat signifikan dalam mengatasi ketidaksetaraan dan fasiliti mobiliti sosial yang lebih besar bagi semua pelajar. Seterusnya, kita pergi kepada tujuan utama pembicaraan kita pada hari ini, iaitu perubahan dalam pendidikan iklim sekolah, di mana terdapat 3 perkara yang saya senaraikan, iaitu berkaitan dengan pendekatan pembelajaran berpusatkan murid, kepelbagaian dan inklusiviti dan perubahan dalam PDP. Di mana kesemua 3 perkara ini saya sertakan dengan bukti daripada, yang pertama ialah daripada Alizah Lambi dan Zamir Mahmud pada tahun 2016. Kedua daripada kepelbagaian dan inklusiviti saya sertakan daripada Ikhwan pada tahun 2019, dan yang ketiga daripada dari aspek perubahan dalam PDP juga daripada Alizah Lambi dan Zamir Mahmud pada tahun 2016. Baiklah, kita pergi terlebih dahulu kepada pendekatan berpusatkan pelajar, di mana pendekatan telah mengalami transformasi yang signifikan dalam beberapa tahun terakhir, khususnya dalam hal pendekatan pembelajaran. Salah satu perubahan utama yang telah terjadi adalah pergeseran menuju kepada pendekatan pembelajaran yang berpusatkan murid, yang mana ia dapat menempatkan pelajar sebagai subjek utama dalam proses pembelajaran mereka. Hal ini menandai perubahan signifikan dalam iklim sekolah, di mana lingkungan belajar yang kolaboratif dan inklusif menjadi fokus utama. Pendekatan pembelajaran yang berpusatkan murid ini dapat menekankan pentingnya memahami kebutuhan pembelajaran, minat dan gaya belajar individu pelajar itu. Guru bukan lagi hanya memberi informasi, tapi sebagai fasilitator pelajar yang membimbing pelajar dalam mengeksplorasikan proses mastery mereka, memecahkan masalah dan mengembangkan pemahaman yang mendalam terhadap pembelajaran mereka. Ini juga memungkinkan pelajar untuk mengambil peranan sebagai pelajar yang aktif dalam pembelajaran mereka, serta dapat meningkatkan motivasi intrinsik dan kebahagiaan pelajar itu sendiri. Dengan perubahan ini, iklim sekolah juga dapat berubah menjadi lebih inklusif dan kolaboratif. Sekolah tidak lagi dapat menjadi tempat di mana pengetahuan hanya sebagai guru pada pelajar, tapi lebih baik daripada itu. Ia juga menjadikan pusat pembelajaran aktif di mana gagasan-gagasan dan pengetahuan berkembang melalui dialog dan interaksi antara pelajar dengan guru itu. Hal ini juga dapat menciptakan lingkungan belajar yang lebih merangsang dan mempromosikan pembangunan keterampilan insannya seperti kerjasama dalam pasukan, komunikasi dan pemecahan masalah itu sendiri. Namun, perubahan ini juga dapat menimbulkan cabaran bagi guru dan sistem pendidikan secara keseluruhan, di mana guru ini harus beradaptasi dengan peranan mereka sebagai pembimbing atau fasilitator pembelajaran yang memerlukan keterampilan dan mereka untuk berinovasi dalam pengajaran berpusatkan murid itu, memberikan satu umpan yang baik serta konstruktif dan mendukung keberagamaan dalam kelas. Sistem pendidikan ini juga perlu memberikan dukungan cukup bagi guru untuk mengembangkan keterampilan ini melalui pelatihan dan pengembangan profesional yang berkelanjutan. Dengan demikian, perubahan menuju pada pendekatan belajar pusat kemudian ini telah membawa pada perubahan yang sangat signifikan dalam iklim sekolah. Hal ini dapat menciptakan lingkungan belajar yang lebih inklusif, kolaboratif dan merangsang pembelajaran itu yang dapat memungkinkan pelajar untuk mencapai potensi mereka secara penuh dan mempersiapkan mereka untuk menghadapi cabaran dunia yang semakin kompleks dan dinamik. Oleh kerana itu, pendidikan semasa harus terus mendorong dan mendukung perubahan ini untuk menciptakan lingkungan belajar yang lebih efektif dan relevan bagi semua pelajar pada masa kini. Selain itu, yang kedua ialah pendidikan saat ini mencerminkan perubahan yang signifikan dalam pendekatan terhadap keberagamaan dan inklusivitas dalam sekolah. Seiring dengan pergeseran budaya dan peningkatan kesadaran pentingnya untuk menghargai keagamaan, sekolah menjadi lebih berfokus kepada menciptakan lingkungan yang inklusif bagi semua individu tanpa memandang latar belakang, kemampuan atau identitas mereka. Yang pertama ialah keberagamaan diakui sebagai aset dalam iklim sekolah moden pada masa kini. Sekolah dapat menghargai perbezaan budaya, etnik, agama dan bahasa sebagai sumber kekayaan dan pembelajaran yang saling melengkapi. Guru dan staf juga berperanan penting dalam mempromosikan pengertian dan toleransi terhadap perbezaan serta mendorong kolaborasi antara kelompok yang beragama ini. Selain itu, inklusivitas menjadi tunjang utama dalam sekolah,
moden pada masa kini. Hal ini kerana sekolah berkomitmen untuk memastikan bahawa semua pelajar masa diterima, dihargai dan didukung dalam lingkungan belajar mereka. Hal ini termasuk memberikan akses yang setara dan sama terhadap pendidikan bagi semua individu, termasuk mereka yang memiliki kebutuhan yang khusus atau sebagainya. Program inklusi ini juga dapat memastikan keinginan semua pelajar dibangun dan diimplementasikan secara holistik pada mereka. Perubahan ini juga mempengaruhi iklim sekolah dengan menciptakan lingkungan yang lebih ramah dan mendukung siswa masa lebih aman untuk menjadi diri mereka yang sebenarnya tanpa takut untuk diasirat atau diintimidasi. Hal ini juga dapat membuka pintu bagi pembelajaran lebih dalam dan interaksi sosial yang positif antara pelajar yang berbeza latar belakang. Namun, perubahan ini juga menimbulkan cabaran yang tersendiri, terutama dalam hal pengelolaan keberagamaan dan inklusivitas dalam lingkungan sekolah itu. Guru dan staf juga harus dilengkapi dengan pengetahuan dan keterampilan yang diperlukan untuk mengelola keberagaman kelas dan memenuhi kebutuhan individu secara efektif. Hal ini kerana ianya memerlukan pelatihan yang terus-menerus dan komitmen yang kuat dari semua staf pendidik. Dengan demikian, perubahan dalam pendidikan saat ini mencerminkan peningkatan kesedaran akan pentingnya menghargai keberagaman dan mendorong inklusivitas dalam lingkungan belajar. Iklim sekolah yang berpusat kepada keberagaman dan inklusivitas memungkinkan semua pelajar untuk tumbuh dan berkembang secara optimal sambil merayakan keunikan dan perbezaan mereka. Oleh kerana itu, pendidikan semasa harus terus mendorong perubahan ini untuk menciptakan lingkungan belajar yang lebih adil, inklusif dan berdaya saing bagi semua individu. Dan yang terakhir sekali ialah perubahan dalam PDP itu, di mana perubahan dalam PDP ini adalah sama juga, di mana pendekatan mempusatkan pelajar ini dapat memberikan impak yang positif terhadap pelajar. Sama juga dengan hujah pertama, di mana pelajar ini lebih elok untuk belajar pusatkan pelajar itu sendiri supaya ia dapat memahami pelajar itu dengan lebih mudah. Kerana pada masa kini, guru merupakan facilitator atau pembimbing sahaja dalam pembelajaran dan bukan guru menyuap segala perkara kepada pelajar dan pelajar hanya menerima sahaja. Pelajar itu perlulah menjadi lebih aktif dan lebih berdaya untuk mengawal kelas itu sendiri. Dan yang terakhir ialah kesan iklim sekolah terhadap mobilitas sosial pelajar, di mana terdapat kesan positif dan kesan negatifnya dalam mobilitas sosial pelajar. Baiklah, kita pergi dulu pada kesan positif terhadap iklim sekolah ini. Adalah iklim sekolah yang positif memiliki dampak yang sangat baik terhadap mobilitas sosial. Yang pertama ialah dari segi motivasi dan inspirasi. Iklim sekolah yang positif dapat memotivasi dan menginspirasi pelajar untuk meraih potensi terbaik mereka. Dengan lingkungan belajar yang mendukung dan memotivasi, pelajar cenderung untuk masa lebih percaya diri dan termotivasi untuk mengambil cabaran akademik dan bukan akademik yang lebih tinggi. Hal ini juga dapat membantu mereka untuk meraih keberhasilan yang lebih baik dan meningkatkan mobiliti sosial mereka. Iklim sekolah yang positif juga dapat berdampak positif pada pembangunan kemahiran insaniah atau soft skill pelajar tersebut. Soft skill merupakan keterampilan yang tidak dapat dicapai secara semula jadi, yang meliputi kemampuan interpersonal, kepimpinan, komunikasi, kerjasama dalam pasukan, cara untuk menyelesaikan masalah atau pemecahan masalah, kreativitas dan adaptasi mereka. Sebagai contoh, kerjasama dalam pasukan, di mana iklim sekolah yang mendukung kolaborasi dan kerjasama dalam pasukan memungkinkan pelajar untuk berinteraksi dengan sesama mereka dalam berbagai projek dan aktiviti. Melalui kerjasama pasukan ini, pelajar belajar untuk bekerjasama bersama dengan orang-orang daripada berbeza latar belakang dan pandangan yang berbeza, serta membangun keterampilan pelajar itu untuk berkomunikasi dan berkepimpinan dan memberikan kepimpinan yang lebih efektif. Dari segi kepimpinan pula, dalam sekolah yang mendukung pelajar memiliki kesempatan untuk mengembangkan kemampuan memimpin mereka, baik melalui keikutsertaan dalam kegiatan ekstrakurikular, projek berkelompok ataupun siswa belajar untuk menjadi lebih belajar untuk mengambil inisiatif, mengelola berbagai konflik yang berlaku dalam pasukan dan memimpin dengan contoh yang lebih baik. Namun terdapat kesan negatif juga daripada iklim sekolah ini. Yang pertama ialah iklim sekolah negatif dapat memberikan dampak yang buruk pada mobilitas sosial kepada pelajar, terutama dalam hal jurang prestasi dan membangun kemahiran insaniah dalam diri pelajar. Yang pertama ialah dari segi jurang prestasi. Iklim sekolah yang tidak merata atau tidak mendukung dapat menyebabkan terbentuknya jurang prestasi di antara pelajar. Faktor-faktor seperti kurangnya sumber daya, kualiti pengajaran yang rendah atau ketidaksetaraan dalam akses terhadap kesempatan pendidikan dapat menyebabkan beberapa pelajar tertinggal dalam prestasi akademik mereka. Hal ini juga dapat memperkuat atau bahkan memperluas jurang sosial yang ada dalam diri pelajar itu, kerana pelajar ini daripada latar belakang ekonomi yang berbeza, menyebabkan mereka yang mempunyai latar belakang ekonomi yang berbeza ini kurang beruntung dalam memiliki akses dalam pendidikan, dan akses mereka juga terbatas terhadap dukungan dan bahan pendidikan yang diperlukan untuk meraih kejayaan akademik.
Dari segi pembatasan pembangunan kemahiran insaniah pula ialah iklim sekolah yang tidak mendukung dapat menghambat kepada pembangunan kemahiran insaniah pelajar. Misalnya lingkungan sekolah yang tidak ramah atau terlalu kompetitif dapat menghalang kolaborasi dan kerja berpasukan yang merupakan aspek yang sangat penting dari pembangunan keterampilan interpersonal kepimpinan. Selain itu, kurangnya dukungan sosial dan emosional daripada guru juga dan rakan sebaya dapat menghambat pada perkembangan keterampilan komunikasi, empati dan resiliensi pelajar itu sendiri. Apa yang dapat saya simpulkan adalah kesedaran dalam tindakan kolektif dalam menghukumi kepelbagaian dan memastikan persekitaran pelajaran yang inklusif adalah penting untuk memastikan setiap pelajar mendapat sokongan yang diperlukan untuk mencapai mobiliti sosial yang positif. Hal ini kerana ianya melibatkan usaha bersama semua pihak termasuk guru, pentadbir dan masyarakat di sekolah itu sendiri. Dengan langkah-langkah sesuai dan kesedaran kolektif, iklim sekolah yang positif dan inklusif dapat membantu meningkatkan mobiliti sosial pelajar itu serta memberikan mereka peluang yang sama untuk mencapai kejayaan dalam berbagai aspek kehidupan. Saya rasa itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.